Bonzour legliz. Zot la bienveni dan laprezans de Die. Alelouya. Nou kontan nou trouv zot. E Lesintespri osi kontan. Hein? Alelouya. Gloire à Jésus. Nou Bondie, li vivan, pep de Die. Alelouya. Gloire à Jésus. Die, li kontan sakenn de nou. Li kontan nou dibien. Li kontan ki enn zour li pou trouv nou dan so rwayom. Amen, pep de Die. Nou tou ki'nn aksepte Zezi, ki pe mars avek Lesegner Zezi, nou bi, pep de Die, se enn zour nou trouv nou ansam dan le rwayom de Die avek nou Segner. Hein? Alelouya. Gloire à Jésus. Se matin, les nou ouver nou Labib dan 1 Pier, sapit 1er, verse 13. Lepit de Pier. Alelouya. Gloire à Jésus. Ena lakrint Bondie. Nou vinn trouve, pep de Die, 1 Pier, lepit, sapit 1er, le verse 13. Hein? Alelouya. Nou fer lalektir. Dir : C'est pourquoi tenez votre esprit en éveil et ne vous laissez pas distraire. Mettez toute votre espérance dans la grâce qui vous sera accordée le jour où Jésus apparaîtra. Verse 14, li dir : Comme des enfants obéissants, ne vous laissez plus diriger par les passions qui vous gouvernaient autrefois, au temps de votre ignorance. Au contraire, tout comme celui qui vous a appelés est saint, soyez saints dans tout votre comportement, car voici ce que Dieu dit dans l'Écriture : Soyez saints, car je suis saint. Verset 17. Dans vos prières, vous appelez Père celui qui juge impartialement tout homme selon ses actes. Par conséquent, pendant tout le temps qui vous reste à passer dans ce monde, manifestez par votre manière de vivre que vous le révérez. Vedir révérer, vedir lakrint. E dir, vous avez été libérés de cette manière futile de vivre que vous ont transmis vos ancêtres, et vous savez à quel prix. Ce n'est pas par des biens qui se dévaluent comme l'argent et l'or. Non, il a fallu que le Christ, tel un agneau pur et sans défaut, verse son sang précieux en sacrifice pour vous. Dès avant la création du monde, Dieu l'avait choisi pour cela. Et il a paru dans ce temps qui sont les derniers pour agir en votre faveur. Par lui, vous croyez en Dieu qui l'a ressuscité des morts et lui a donné la gloire. Ainsi, votre foi et votre espérance sont tournées vers Dieu. Amen. Amen. Alelouya. Gloire à Jésus. Zot Labib explik enn lot kalite, pep de Die, me mem zafer nou pe dir gramatin la. Seki nou konpran, pep de Die, Labib li dir, laparol li dir, soyez saints, parski nou Bondie li sin. Eski dan sa mond la, pep de Die, nou kapav viv enn lavi de sintete? Ki zot panse, zot, pep de Die? Dan sa mond ki nou pe viv zordi la, eski nou kapav viv enn lavi de sintete? Me par kont, Labib, ki laparol de Die, li dir nou ki nou bizin sin, parey, hein, parey kouma Lesegner li sin. Devenez saints, frères et sœurs en Christ. Savedir, nou lavi, pep de Die, li bizin pa parey kouma lavi nou ti pe viv otrefwa. malgre ki nou pe viv dan enn mond ranpli ar pese. Pese, pep de Die, li partou. Or donk, Labib, li dir ki noumem, nou nepli apartenir a nou. Parski Die, Lesegner, pep de Die, alelouya, li finn delivre nou de tout sort de pese ki ena dan sa mond la. Nou nepli apartenir a nou, nou apartenir a Die. Eski zot dakor avek sa? Die, Lesegner Zezi finn raset nou de lamor a lavi, pep de Die. Nou ti enn pep ki, san nou ti mem kone, nou pa ti kone, ki nou enn pep ki mor. Malgre ki nou pe viv, malgre ki nou pe respire, malgre ki nou pe manze, nou pe bwar parey kouma tou dimoun, me selman, san Kris, nou enn pep ki mor. Nou ti mor, pep de Die, dan nou pese. Parski Labib, li dir ki Die, ki Lesegner Zezi, li finn raset nou de lamor a lavi. Or donk, pep de Die, dan verse 13, kan nou finn lir, alelouya, li dir nou, les ki vreman nou lespri li eveye. Pa les nou distrer par sa mond la, pep de Die. Pa les nou distrer par bann kiksoz ki pe deroule dan sa mond la. Les nou lespri eveye. Nou bizin vreman, alelouya, pa someye. Pa vre, nou bizin vizilan, pep de Die. Kone lepese, li partou. Mwin ti aksion ki nou fer, pep de Die, nou kapav fel dan nou lavi spiritiel. Akoz samem Labib li dir nou gramatin la, res eveye. Pa bizin ki nou distrer, parski vreman, alelouya, nou ena enn lesperans dan laglwar di Kris, pep de Die. E Labib li dir, laparol de Die li dir, ki Zezi Kris, li pou retourne. Zezi, li pou retourne enn zour, pep de Die. Nou pa kone ki zour, ki ler, ki moman, me nou kone. Kouma nou dir, nou res eveye. Pa les nou distrer par sa mond ki nou pe viv la, pep de Die. Parski kifer nou ena enn bi dan nou lavi. Nou ti kapav, nou osi, parey kouma sa mond la, pep de Die, pe swiv tou bann rit ki ena, bann seremoni. Me non, enn zour, Die finn trouv nou. Enn zour, Die, pep de Die, finn tous nou lavi. Parski Labib, li dir, "Ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais c'est moi qui vous ai choisi." Kone si ou la gramatin la, se Die ki'nn swazir ou. Amen. Parski nou pa ti pou kapav swazir Bondie, nou. Nou pa ti pou kapav fer sa swa la, nou, pep de Die. Parski mwa mem, mo'nn deza rezone koumsa. Kot mo paran inn met mwa, la mo pou reste. Mo'nn deza fer sa rezonnman la. Koumsi nou paran inn bien fer. E zot osi, pep de Die, zot pa ti antor, zot dan zot ignorans, zot osi, pep de Die. Me Die finn tro bon pou swazir ou ek mwa pou amenn nou dan so prezans. E nou, pep de Die, a nou tour, nou bi se lesiel. Nou bi se lesiel, pep de Die. Nou finn sante depi gramatin, mo finn tann nou ser pe fer nou sante. Nou ena enn lesperans, nou ena enn bi. Die finn tir nou dan sa mond la, Die finn tir nou dan labou dipese e pou amenn nou ver lesiel, pep de Die. Nou tou dir lesiel. Nou lizie fixe lor lesiel. Kone lor later, pep de Die, li pou de zour sa. Tou nou lavi, nou pa pou res lor later. Kwake nou kontan later. Parski kifer nou kontan later, nou pa kone dan lesiel ki ena. Later, pourtan nou kone ki ena ki pe pase. Nou pa kone ki ena dan lesiel, ki pe atann nou. Eski vremem tou seki pe dir dan Labib la, li vre? Eski vremem seki pe dir la, pou ena laport dor, pou ena sa bann zafer la, eski li vre? Nou pa'nn al dan lesiel, nou pa kone. Non, pep de Die, seki Labib li dir, li vre. Dan mo konklizion, zot pou trouve ki lesiel li vre, e samem nou atann, pep de Die, alelouya. Gloire à Jésus. Viv enn lavi de sintete. Kouma pou viv sa? Sa lavi de sintete la, kouma pou viv? Kouma pou viv drwat, pep de Die? Kouma pou viv drwat? Lir Labib. Sinp. Kouma nou pou viv drwat avek Bondie? Lir laparol de Die. Ki Lesintespri li ed nou pou konpran laparol de Die. Ki manier nou bizin viv? Nou bizin enn bon konportman, pep de Die, dan sa mond la. Les nou get konportman nou bann vwazin, vwazinn ki pa konn Lesegner. Pa bizin nou al lwin, nek nou get par lafnet, pep de Die. Les nou get konportman nou bann vwazin, vwazinn ki pa konn Lesegner. Eski nou bizin viv kouma lezin lezot, kouma sa mond la? Sa, ena boukou kitsoz ki vreman kontrer a laparol de Die. Lemond, pep de Die, li ena doub vizaz. Andeor, li ena enn vizaz, dan so lakaz, li ena enn vizaz. Soyez saints comme votre Père est saint. Die li sin. Die li pena okenn pese li, pep de Die. Die li san pese li. Nou isi, nou bizin efors nou pou viv kouma Die li oule. San pese. Pou nou kapav viv san pese, pou nou kapav viv enn lavi sin, nou bizin ena lakrint Bondie. La crainte de Dieu. Tou kitsoz ki nou fer, pep de Die, Die li kone e Die li trouve. Eski zot krwar? Amen, alelouya. Dan leliv de Psom, li dir, lerwa David, li dir, kan mo asize, to kone. Kan mo respire, to kone. Mo al mem dan lefon lamer, Die li kone. Kan mo mont dan lezer lao, Die li kone. Me ki kitsoz nou kapav kasiet Bondie? Kan ou kone, kan nou dan enn difikilte, nou dir Bondie pa trouv nou. Se nou rezonnman sa. Dan ninport ki difikilte, dan ninport ki lazwa ou ete, Die li kone. Amen, legliz. Amen, Die li kone, alelouya. Gloire à Jésus. Se pou sela ki nou bizin ena lakrint de Die. Si vreman nou bi se lesiel, si vreman enn zour nou anvi trouv nou dan lesiel, pep de Die, mars dan lakrint de sa Bondie la. Konn konport nou dan sa mond la. Konn servi nou labous dan sa mond la, pep de Die. Konn servi noumem, nou lekor dan sa mond la, parski sa lekor la nepli pou nou aster. Sa lekor la, li apartenir a Die, pep de Die. Alelouya, gloire à Jésus. Nou bizin ena enn diferans ant nou e sa mond perdi la, pep de Die. Nou bizin ena enn diferans. Parski nou apel nou anfan de Die. Nou finn et rasete par le sang de Jésus. Nou pa kapav resanble nou bann vwazin, vwazinn ki pa konn Lesegner, pep de Die. Si nou dir nou finn aksepte Zezi, si nou mars avek Lesegner Zezi, bizin ena enn diferans. E diferans la bizin vizib. Li bizin vizib. Hein? Kouma nou pou kapav disting nou avek sa mond la, pep de Die? Si nou lavi avek zot lavi parey. Non. Nou finn konn enn Segner, nou pe sant, nou pe ofer Die nou bann louanz, nou bann adorasion, e nou ena mem mantalite ki lemond, se pa bien. Lakrint de Die. Lakrint pou sa Segner la, alelouya. Labib li dir nou, kan nou priye, dans vos prières, vous appelez Père celui qui juge. Hein? Nou dir Per, notre Père. Eski nou kone ar kisannla nou pe adres nou lapriyer? Selwi ki ena lakapasite pou zize. Die, li pa fer konsiderasion de personn. Die, pep de Die, le Per, alelouya, ki Labib li dir nou, ki to blan, ki to nwar, ki to ver, ki to zonn, Die li get nou tou parey. Isi lor later ki vreman pep de Die, tou dimoun kan ou al tribinal pa ziz parey. Lor later ki pa ziz parey. Me Die dan lesiel, non. Nou Papa, selwi ki nou kriye Per la, li ziz tou dimoun parey, li, pep de Die. Li kontan nou tou parey, li pa pli kontan enn plis ki lot. Isi, lor later, si ou ena kas, ou zizman enn lot, si ou pena kas, ou zizman enn lot. Hein, de pwa e de mezir. Me Die, non, pep de Die. Tou aksion, tou ak ki nou fer, Die li kone. E tou aksion, pep de Die, Die li enn Die ki pardone, nou kone. Me tou bann aksion ki nou kapav fer, Die li pou ziz nou. Eski zot krwar Die li pou ziz nou? Eski zot krwar Die li enn ziz? Eski enn zour nou pou bizin pas devan le tribinal de Die? Me kifer nou bizin pas devan tribinal? Zezi inn mor pou nou. Zezi inn pardonn nou nou pese. Me kifer nou bizin pas devan tribinal? E Labib li dir Zezi Kris mem avoka. Me kouma nou pou konpran sa la? Li mem li avoka, li mem li ziz. Non, pep de Die, seki Labib li dir, li sa mem, li vre. Ena enn tribinal, alelouya, glwar a Zezi. Ki pese nou kapav fer? Eski nou pe viv dan pese oubien non? Ki ou zizman lor pese, pep de Die? Ou kone mansonz enn pese? Amen. Eski kretien inn aret koz manti? Eski nou, antan ki anfan de Die, nou'nn aret koz manti? La, mansonz inn fini dan nou. Nou pe viv dan sa mond la, pep de Die. Labib li dir ki mansonz li enn pese. Lorgey li enn pese. Me selman ankor ena lorgey. Lakonvwatiz, li ankor fatig nou. Lakonvwatiz, li la. Se bann pese ki anpes nou al delavan, sa pep de Die. Frod, ankor ena, li ankor la, pep de Die. Tousala se bann kiksoz ki anpes bann kretien al delavan. Anpes bann kretien, bann anfan de Die reysi dan so lavi spiritiel. Nou pa reysi ariv enn lavi de sintete, parski nou pe viv dan enn mond ki ranpli ar pese. Me selman Labib, li dir nou ki Die, li finn raset nou de lamor a lavi. Labib, li dir nou ki nou bizin efors nou, pep de Die. Efors nou pou nou kapav ariv o bi. Pou nou kapav ariv o bi dan nou lavi, pep de Die. Enn zour, Die, li pou ziz nou. Zeremi sapit 17, verse 10. Les nou get enn kout ki leprofet Zeremi li dir. Mo ti a kontan kikenn lir sa parski mo, li, sapit 17, verse 10, dan Louis Segond. Zot tou inn al lekol, zot tou konn lir. Zot tou ena zoli lavwa la. Moi, l'Éternel, j'éprouve les cœurs et je sonde les reins, pour rendre à chacun selon ses voies, selon le fruit de ses œuvres. Amen. Labib ki dir, Leternel, li sond leker e lerin, li pou rann sakenn selon se zev. Ki nou zev? Ki nou pe fer, pep de Die? Ek sa lekor ki Die li finn donn nou. Nou kapav dir, be sa, Zezi pa ankor retourne, pa ankor vinn lor later pou pardonn nou pou mor. Les nou get dan Matie, sapit 16, verse 27. Matie. Enn lot ki kapav fer lalektir? Matie sapit 27. Enn lot kapav lir, oubien twamem. Matie sapit 16, verse 27. Matie. Amen. Il rendra à chacun selon ses œuvres. Ki ou zev? Kan Zezi Kris pou retourne dan so laglwar, li pou rann a sakenn selon ses œuvres. Selon akt ki ou'nn fer, pep de Die. Pou mwa dir, et alors il donnera à chacun ce que lui auront valu ses actes. 2 Korintiens sapit 5, verse 10. 2 Korintiens sapit 5 e le verse 10. Nou resi trouve? 2 Korintiens sapit 5, verse 10. Pena sa dan zot Labib? Inn efase? Ki pou ariv nou, pep de Die? Car nous aurons tous à comparaître devant le tribunal du Christ. Ki lavi nou bizin amene? Ki fason nou bizin viv? Kan nou, pa enn de dimoun ki'nn fer pese, non, dir, car nous aurons tous à comparaître devant le tribunal du Christ, et chacun recevra ce qui lui revient selon les actes, bons ou mauvais, qu'il aura à accomplir dans son corps, dan nou lekor noumem. Sakenn, pep de Die, nou ena pou al rann kont enn zour. Kouma to'nn viv? To kapav kasiet. To kapav kasiet konbien to anvi. Zame personn pa pou kone. Me selman, pep de Die, rapel nou ki enn zour, nou ena pou konparet devan le tribinal di Kris. Pa pe fer nou per sa. Okontrer, pe ansegn nou ki enn zour, kan nou paret devan le Kris, devan so tribinal, nou pena pou rouzir. Labib ki dir, e Segner li pou dir avek twa, bon e fidel serviter, rant dan lamezon de ton Die. Pep de Die, si nou pa konn Labib, si nou pa konn laparol de Die, nou pou viv kouma nou anvi, kouma sa fer nou plezir, non. Antan ki anfan de Die ki'nn konn enn Segner, nou ena enn fason pou nou viv isi-ba. Pep de Die. Enn zour nou pa pou kapav dir, Lesegner, nou pa ti okouran. Nou pa ti kone ki enn zour nou pou pas devan le tribinal, nou ti krwar kan nou aksepte Kris, fini. Non, pep de Die. Lakoz samem, lapot Pol, li dir, li pa ankor ariv o bi. Li ankor pe lite. Li ankor pe lite. Nou, aster la, pep de Die, nou osi, nou bizin ankor pe lite. Parski nou pe viv dan enn mond ki ranpli avek konvwatiz. Oparavan, pep de Die, kan nou pa ti ankor konn Kris, nou pa ti kone si sa mond la, li sou lapwisans di teneb. Eski ou ti kone? Eski ou ti kone avan ki ou konn Kris, ki sa mond la, li sou lapwisans di teneb? Nou pa ti kone, mo pa ti kone. Pourtan, mo'nn fer mo katesis, mo'nn pas mo lexame, mo'nn fer mo premie kominion, mo pa ti kone, pep de Die. Enn zour kan nou lir Labib, kan finn et ansegne, lerla nou kone ki Adan e Ev inn donn sa mond la a Satan. Hein? Me nou, pep de Die, debaras nou. Nou bi se lesiel, debaras nou de tou sa bann kiksoz ki kapav antrenn nou dan lepese. Debaras nou, pep de Die. Me kouma nou pou kapav fer sa? Mo pe bon lite avek pese, mo pa pe kapav. Ena lapriyer, pep de Die. Ena lapriyer, se lapriyer ki pou delivre nou de tou pese. Se Lesintespri ki pou ed nou dan nou febles. Pena personn ki parfe. Nul n'est parfait. Zis nou Per Seles ki parfe. Nul n'est parfait, pep de Die. Nou kour a laperfeksion. Sers Die dan nou lapriyer. Sers Lesintespri. Ena rekour a lapriyer. Se sel solision ki nou ena, se lapriyer, pep de Die. Adres nou lapriyer a Die. Koz avek Die. Se li nou sekour, se li tousel ki kapav delivre nou de tou sa bann febles la. Labib, li dir, kan nou finn lir, lepese, li finn rant dan lemond kouma? Par nou bann anset. Anset la, se Adan e Ev, pep de Die. Ladezobeisans. Se ladezobeisans inn antrenn lepese. Ladezobeisans inn fer zot elwagne avek Die. Inn al kasiet. Pa pe kapav get Bondie, finn ena lakrint pou Bondie, pa pe kapav ki zot inn pese. Atraver ladezobeisans, pep de Die, inn ariv lemansonz. Atraver lemansonz, inn ariv lemert. Tousala, pep de Die, e nou'nn erit sa, nou osi, hein? Nou osi, nou'nn erite, pep de Die. Ladezobeisans. Mintnan, bann ti zanfan, mo trouve kouma zot dezobeir. Pa bizin gran, gran dimoun. Li, parski ki fer? Li dan nou, li dan nou sa. Nou'nn erit sa de nou gran dimoun sa. Ladezobeisans. Pep de Die, kour a laperfeksion. Labib, li dir nou, ki Leper finn anvway Zezi Kris pou mor lor enn lakrwa, so Garson bienneme, e atraver so sakrifis, so disan verse, nou ena le pardon de nou pese. E nou ena rekour, pep de Die. Lemond pa kone si ena rekour a le pardon. Me nou, nou kone, servi sa rekour la. Servi sa, pep de Die. Nou pa kapav touletan viv dan lepese, viv kouma nou anvi. Non, pep de Die. Nou deza enn zour asize, reflesi nou lavi, reflesi nou lamars avek Lesegner. Eski mo dan labonn vwa? Eski mo pe fer seki Die linn dir mwa fer? Pep de Die, lakrint de Die. Kouma ou tret ou fami? Kouma ou tret ou misie? Kouma ou tret ou madam? Kouma ou tret ou bann zanfan? Ki tretman dan ou prop lakaz ou done, pep de Die? Parfwa, kan nou gete, dan enn lakaz payin, ena pli trankilite ki dan enn lakaz kretien. Labib li dir, "Il n'est pas bon que l'homme soit seul." Die donn li enn epouz, vre pa vre? Enn kamarad. Die donn li enn ed. Me kouma ou pe tret sa ed la? Kouma bann gran dimoun dir, inn amenn li pou fer soubalte, a? Inn amenn li pou lav ou lipie? Non, mwa enn kretien, sa la pa gete sa. Non, sa osi gete sa legliz. Kouma ou tret ou fami? Kouma ou tret ou madam? Kouma ou tret ou misie? E al rod to dite, to bwar tomem. Mo pa gagn letan, mo sot travay, mo isi, mo fatige. Eski bann zenn zot pa bwar dite, zot bwar zi? Non, pep de Die. Ki tretman ou donn nou bann zanfan? Gramatin tanto kalot dan figir, maltrete. Non, pep de Die. Ou bizin konn tret ou lafami, konn tret ou misie, konn tret ou madam, konn tret ou bann zanfan. Lerla ou pou enn model de Kris. Enn model, pep de Die. Alelouya. Gloire à Jésus. Ou ki pou marye biento, konn tret ou lafami. Laparol de Die, li dir, ki avan lafondasion dimond, Die, li ti kone lom pou pese. Pa kan lom inn pese ki Die aster li pou al gete kisannla mo pou anvwaye, non. Labib, li dir nou ki avan lafondasion dimond, Die, li finn prepar so Garson bienneme, Zezi Kris. E ti kone ki lom, pep de Die, pa pou kapav obeir. Ena dimoun dir, "Be kifer Die inn bizin met sa pie la omilie zardin? Inn dir pa manze." Ti kapav pa mete, pa vre? Me non, pep de Die, Die li konn lom, e tre bien ankor. E Labib li dir nou ki Zezi Kris inn vini, inn aksepte donn so lavi pou nou lor lebwa de lakrwa, pep de Die, afin ki mwa avek ou nou ena lavi e lavi eternel. Mo ti lir dan La Bonne Semence dan lasemenn, pep de Die, ki ti ena enn kikenn de bien, bien lontan sa, hein, li ti ena lasazes. Ti ena lasazes, li. E la, ti ena bann mwann, ou kone bann mwann, zot viv izole, zot. Lwin. Me selman, toulezour zot ti et tante. Me kouma bizin fer, dir ki sa kikenn la, li, ki zot pou al gete la, li viv trankil. Zot al get sa bienneme la, sa kikenn la, anfin. Dir ki bizin fer. Parski toulezour nou et tante. Dan nou lespri, nou tante. Li dir enn sel zafer, li dir. Li dir, sa lespri la, li okipe. Ena enn kikenn ki okip sa lespri la. Se Kris. Se Kris, pep de Die. Nou kapav et tante, me selman, ena enn kikenn ki okip sa leker la. Se Kris. Se Zezi. Dan enn lot, li kontigne sa listwar la, li kontigne, li dir, dan enn lavil, ti ena enn sekirite. Sekirite, li fer so patrouy, li'nn ramas enn portmone. Portmone la, li gete, ranpli avek gro, gro biye. Li tousel lor sa semin la. E li ramas portmone la, li al kit li dan stasion. Li zwenn so kamarad. So kamarad dir li, "Ta, enn portmone ranpli ar biye koumsa, to al kit sa dan stasion. Personn pa'nn trouv twa." Li dir, "Non. Ena de kikenn ki'nn trouv mwa. Mo ti kapav ramas li vremem." E sa kikenn la mansione ki enn kretien, sa kikenn la. Selwi ki'nn trouv li, se Die, apre so konsians. So konsians inn trouv limem. Kifer? Toulezour sa konsians la ti pou repros li. Eta, to'nn kokin. To'nn kokin. Nou tou nou ena enn konsians, pep de Die. Eta, seki to'nn fer pa bon. To pou rat lesiel la, mo dir twa. To pou rat lesiel. Pep de Die, pa nou, ena enn koze ki dir pa nway ou konsians. Enn zour nou tou nou pou ale. Bis la, li pou pase, li. Hein? Ki ler, ki moman, ki zour, personn napa kone. Ki ou zenn, ki ou vie, Die li pa swazir laz. Lamor li pa swazir laz, pep de Die. Nou bizin viv, fer koumadir demin nou pou ale. Boukou pa pans lamor. Eski ou pans lamor? Non, pa pans lamor. Nou bizin viv. Bizin fer sa. Nou bizin fini aranz nou lakaz, nou bizin fini marye, nou bizin fer sesi, fer sela. Seki pli inportan la, nou pa panse. Nou pa reflesi parski nou per. Nou per pou reflesi lor la, me enn zafer reel, legliz. Mo pa pe vinn fer zot per. Non. Nou bizin elve nou zanfan, nou bizin grandi nou zanfan. Wi, li vre. Me selman ena enn zafer ki nou bizin konsian. Nou pa eternel lor later. Si nou kone nou pa eternel lor later, viv enn lavi de sintete. Ena lakrint Bondie. Lepese pou amenn nou dan lanfer. Amen. Pa pou amen. Nou pale, nou pale, nou pale ale, non? Nou ena tan e tan de proze pou fer. Non, pep de Die. Nou bizin met sa osi dan nou diary, ki enn zour nou pou kit sa later la. Nou pa fer tou program. Nou fini fer program ziska 2030. Eski ou kone ou pou viv ziska 2030? Nou pa kone. Lakoz samem, pep de Die, lapot Pier, li dir, alelouya, glwar a Zezi. Tenez votre esprit en éveil et ne vous laissez pas distraire. Pa les nou distrer par tout soz nouvote ki ena dan sa mond la, pep de Die. E nou bizin osi viv dan lamour. Nou bizin kontan nou, pep de Die. Dan verse 22, 1 Pier sapit 1er, verse 22, li dir, "Pour votre obéissance à la vérité, vous avez purifié votre être afin d'aimer sincèrement vos frères. Aimez-vous donc ardemment les uns les autres de tout votre cœur. Car vous êtes nés à une vie nouvelle, non d'un homme mortel, mais d'une semence immortelle, la parole vivante et éternelle de Dieu." Kontan nou les uns les autres. Kontan nou bann frer, nou bann ser dan LVD. Kontan nou bann frer, nou bann ser ki dan legliz lot kote laba. Die inn apel nou pou kontan nou les uns les autres. Pa kritik nou, pep de Die. Laparol de Die, li dir, "Aimez donc ardemment, dan enn leker sinser." Ayo, mo frer, mo ser pa vini, mo pa kas latet ar li, mwa. Non, pep de Die. Nou bizin sousie nou les uns les autres. Kot nou bann frer ete, kot nou bann ser ete, kifer li pa pe vini? Petet li mank kas transpor, nou pa'nn trouv li zordi. Swa li malad, nou pa kone. Nou bizin, Labib dir nou sousie nou. Kifer nou pa pe trouv intel? Ki'nn ariv li? So zanfan malad? Pep de Die, tousala, li enn problem sa. Si nou, nou pa sousie nou de nou bann frer, nou bann ser, kisannla ki pou sousie? Enn payin pou sousie nou? Non, pep de Die. Nou fini dir, si nou pa trouv ser Pol zordi, nou pou al fer Lasentsenn zordi. Me glwar a Die, nou trouv nou ser. Die inn geri li, alelouya, li'nn kapav marse. Nou bizin pena biz-biz omilie de nou, pep de Die. Soutenir nou les uns les autres. Ena lamour pou sakenn de nou, pep de Die. Samem ki Die apel nou. Viv dan enn lavi de sintete. Ena lakrint Bondie. Pa les lepese fer nik dan nou lavi. Kone lepese, li kouma enn karya sa. Hein, li ronz li andan. Nou ti ena enn gro pie mang. Bien zoli, mang ladan sa, pie la li verse afors ena mang ladan. Gro, gro mang. Mang kolar. Enn zour nou nek trouv pie inn tom anba. Krak! Pie anba. Pie la ti ver, hein, ena so zoli mang ladan. Bann dimoun vinn demande pou fer asar, pou manze tou. Ki'nn ariv sa pie la ankor? Karya inn fini li. Li ver pourtan, me karya inn fini manz li andan. Nou lavi osi koumsa, pep de Die. Pa les karya manz nou andan par lepese. Bis la, dan ninport ki ler, bis la pou pase. Bis la kapav pase. Tenir nou pret à la rencontre de ton Dieu. Gard lamour, pep de Die. 1 Pier sapit 1er e le verse 24, so deziem parti, mo pou lir. Get nou lavi kouma ete. Li dir, tout homme est comme l'herbe de pré. Toute gloire humaine comme la fleur des champs. L'herbe sèche et sa fleur tombe. Mais la parole du Seigneur, li demeure éternellement. Nou tou nou kouma enn vaper, pep de Die. Dir tout om, ki ni misie, ki ni madam. Zoli kouma ou zoli. Dir kouma lafler de san sa. Enn zour li pou sek. Nou osi enn zour nou pou pli la. Nou pou nepli la. Bann dimoun pou bliye nou koze. Kisannla ankor rapel ki Ramgoolam, Chacha Ramgoolam ti dir? Fini bliye. Me dir seki pou demer eternelman la, sa, se laparol de Die. Ena lakrint de laparol de Die. Seki Die li'nn dir, pep de Die, li vre. Amen. Li pou arive sa. Non, pa non, pep de Die. Seki Die inn dir, li pou arive. Or, cette parole est la bonne nouvelle qui vous a été annoncée. Se labonn nouvel ki nou pe prese, pep de Die. Ena lakrint de Die. Viv kouma laparol de Die inn dir nou viv. Krwar dan sa nom ki apel Zezi Kris la. Gramatin, nou met nou debout, alelouya. Gloire à Jésus. Sakenn konn li. Sak dimoun konn li, pep de Die. Lapot Pier, li dir ki nou pe viv dan le dernie tan. Hein? Dès avant la création du monde, Dieu l'avait choisi pour cela et il a paru dans ces temps qui sont les derniers temps. Zezi Kris, li'nn aparet dan sa letan la, parski se le dernie tan, pep de Die. Mo pa konn ou lavi, ou pa konn mo lavi. Sakenn de nou, nou konn nou personelman. Priye Bondie pou ou lavi gramatin la. Si bis la pase tanto, kone ou korek ou. Nou pa pe fer nou per, me sertenn realite, pep de Die. Se enn realite ki enn zour nou pou al à la rencontre de notre Dieu. Parski Labib, li dir nou ki Die, ki Zezi Kris revient bientôt. Les nou priye se matin. Si ou pa pe kapav dan ou lavi de priyer, ena enn relasman, priye Bondie pou oumem. Dir Die ed ou dan ou lavi de priyer. Pa zis leve, begne, pran sak, galoupe al travay, non. Ou relasion avek Die inn koupe. Ou relasion avek ou Segner inn koupe. Die, li trouv ou, li pa le ki vreman, alelouya, ou res dan sa leta la. Si ena ki trisri dan ou lavi, Demann Bondie pardon. Priye se matin, legliz, alelouya. Priye se matin, alelouya, pep de Die. Parski nou bizin sa Bondie la. Nou bizin sa Segner la, alelouya. Kot nou ti pou ete? Kot nou ti pou ete si Zezi pa ti mor lor enn lakrwa? Ce matin, Seigneur Dieu, regarde to legliz, regarde to pep. Nou pa le ki vreman, Seigneur, res ater. Nou pa le, Seigneur Jésus, rat sa rwayom la. Seigneur Jésus-Christ, aide-nous, Seigneur Dieu. Labib, laparol de Die, li dir ki laparol de Die, li edifie. Li edifie. Li edifie. Me Zezi Kris inn vini pou delivre nou, alelouya. Seigneur, to trouv nou. To trouv nou, Seigneur notre Dieu. Nou pa le ki vreman enn zour kan nou ariv devan le tribinal de Dieu, Seigneur, nou pa kone ki pou dir. Seigneur Jésus-Christ, to mem nou avoka. Intersed pou nou devan le Per. Enn zour kan nou paret devan sa Papa la, alelouya, nou kapav vreman sin kouma li, li sin. Zezi, ed to legliz. Ed to legliz, Seigneur notre Dieu. Manifeste to prezans dan nou lavi. Restor nou se matin, Seigneur. Mo pa le ki vreman mo elwagne de twa, Seigneur. Mo pa le, Seigneur Jésus, ki mo res apar. Mo le mars avek twa, servi twa. Zezi, azir dan nou lavi, Seigneur. Azir dan nou lavi, Zezi. Trouv nou, Seigneur Jésus, dan to mizerikord, Seigneur. Alelouya. Papa, azir tomem, Papa. Azir tomem, Seigneur notre Dieu. Les to laglwar li manifeste dan lavi de to pep, Seigneur notre Roi. Les ki vreman nou drwat devan twa, Seigneur. Nou pa kone, Seigneur Zezi Kris, ki ler, ki moman, Seigneur, to pou vini. Me seki nou kone, enn zour nou bizin trouv nou devan twa, Seigneur, an bien ou an mal, alelouya. Dieu, akord nou to lagras se matin. Akord nou to faver se matin, Seigneur notre Dieu, alelouya. Oh Seigneur, laglwar li pou twa, Papa. Dans le nom de Jésus-Christ, alelouya. Mersi, Seigneur, mersi, Jésus. Mersi, Saint-Esprit de Dieu, alelouya. Les to laglwar li manifeste, Seigneur. To enn Die ki pardone. To enn Die ki pardone akoz samem to avoy nou Zezi Kris. To enn Die ki pardone akoz samem to avoy nou to Garson, Seigneur. E to tousel kapav fer nou viv enn lavi drwat devan twa, Papa. Dans le nom de Jésus-Christ, alelouya. Mersi, Seigneur, pou to lagras, Seigneur. Mersi pou to faver, Papa eternel, alelouya. Gloire à Jésus. Mersi, Seigneur. Mersi, Jésus. Alelouya. Pep de Die, ti ena enn kikenn ti al kokin mang. Nou finn tann sa dan linformasion. Kan li al kokin mang, brans inn sap, ki'nn kase anba so lipie, li'nn tonbe, li'nn mor. Eski li ti kone li pe al mor? Li ti kone li pe al kokin so mang, li pe al vande, li gagn so kas. Enn zenn om 27 an inn al travay, bonbonn gaz inn exploz avek li. Eski li ti kone? Li pa ti kone, pep de Die. Me laparol de Die, li interpel nou. Kouma nou bizin viv. Les gramatin nou sant sa zoli san ki dir nou, sa merveye san, kot nou ti pou ete? Kot nou ti pou ete, nou, pep de Die, alelouya, si nou pa ti tann laparol de Die? Alelouya. Gloire à Jésus. Kot nou parol, Zezi. Les to parol vinn reel dan nou leker, Segner. Les to parol li koriz nou, li fortifie nou, li edifie nou, Segner. Se to parol, Zezi. Nou parl a legliz, Segner. Kot mo ti pou ete dan sa lemond san ou lagras, abandone. Rezete, meprize, ou'nn vinn ver mwa, ou'nn atrap mo lame, ou'nn pardonn mwa, ou'nn fer mwa vinn prop, pirifie. Zezi, ou mem sa semin ki laverite. Ou sa enn ki geri, ou sa enn ki amenn lape. Zezi, mo pou ador ou. Ou'nn tir mwa dan lamor. Napa enn lot parey ou ki mo pou swiv, ki mo pou swiv. Zezi, ou mem, Zezi, ou mem sa semin ki laverite. Ou sa enn ki geri, ou sa enn ki amenn lape. Zezi, mo pou ador ou. Ou'nn tir mwa dan lamor. Napa enn lot, napa enn lot parey ou ki mo pou swiv, ki mo pou swiv. Zezi, ou mem, Zezi, ou mem sa semin ki laverite. Ou sa enn ki geri, ou sa enn, ou sa enn ki amenn lape. Zezi, mo pou ador ou. Ou'nn tir mwa dan lamor. Napa enn lot parey ou ki mo pou swiv. Zezi, Zezi, ou parol li pwisan, li ouver mo lizie e li sanz mwa zour apre zour. Segner, ou'nn dir mwa li pa pou fasil renons mo lavi pou vinn plis an plis, pou vinn plis an plis parey ou. Zezi, ou mem sa semin ki laverite. Ou sa enn ki geri, ou sa enn ki amenn lape. Zezi, mo pou ador ou. Ou'nn tir mwa dan lamor. Napa enn lot, napa enn lot parey ou ki mo pou swiv. Napa enn lot, napa enn lot parey ou